Witaj, wodzu. Przemierzałem pustynne stepy, przetrząsnąłem każdą karczmę i przeczesałem rynek. Przekupiłem kilku informatorów, a tym, którym złoto nie było miłe, ofiarowałem swoje ostrze, by dotrzeć do źródła. Dowiedziałem się dość, by poznać prawdę. Niegodziwcem okazał się Baltram. Jego sprzymierzeńcy szybko go sprzedali, gdy spostrzegli, że walka ze mną jest bezcelowa. Chce on dokonać tchórzliwego zamachu na głowę naszego królestwa. Zmyślił plan, by wykorzystać sposobność naszej nieuwagi i zdetonować ładunki wybuchowe w tłumie. Nie stawi on czoła w męskiej walce, zatem winna jego głowa oraz głowa jego świty wisieć przy drodze do bram naszych, ku przestrodze zuchwałych plugawców. To wykonałem własnymi rękami, nie szcząc im bólu za próbę zuchwałej zbrodni. Zatem wielkie są czyny, jakie się dokonaliście. Ratując mi życie, ocaliliście nie tylko mnie, a całe imperium od nieuniknionej zagłady. Wasze czyny nie odejdą w zapomniane. Zdobędą rozgłos nie tylko na północy, a w całej kolonii. Haniebnego czynu dopuszczają się nasi wrogowie, którzy niegdyś uważali się za potężne mocarstwo, mogące zmieść wszelkie siły z powierzchni ziemi. Jednak po naszej wygranej bitwie szybko stracili tę nadzieję, a teraz wymierzają ciosy poniżej pasa, jak najzwyklejsi tchórze. Arsen, jako że wsławiłeś się w bitwie pod spękanym zdrojem i uratowałeś moje życie w imię wszystkich bogów, niniejszym ja, Magisław, mianuję cię na magnata północnej Cymerii. Z pewnością twoje rządy przyniosą równie wyśmienity efekt, co dokonane przez ciebie czyny. Dziękuję za ten zaszczyt. Na pewno cię nie zawiodę. Kiedy będę sprawować władzę nad tymi terenami, zabłyśnie ona w chwale, chwaląc twoje imię. Tutaj. Lisica, jako że uratowałaś moje życie i rozbudowałaś Nordmar nie do poznania, w imię wszystkich bogów, niniejszym ja, Magisław, mianuję cię na magnatkę całej Syberii. Z pewnością twoje panowanie spowoduje rozkwit tej surowej, ale jakże bogatej w surowce ziemi. Noście dumnie nadane wam tytuły, równie jak dokonane czyny. Niechaj ten wielki dzień zapoczątkuje nowe, lepsze czasy. Za północ!